itula afiafi. O le a tatou amata muamua i se tatalo. Ia, o le a tuuina atu le avanoa lenei sui usuga o le faifeau ia Tutuafi Kelemi Petone, na te saunia ai se tatalo e amata ai le tatou polokalame ia lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Pastor. Tatou tatalo. Matou faafetaia ma viia oe lo matou Atua i lenei afiafi. Haleluia. Ona o lou alofa ma lou agalelei ia i matou. I lenei aso, i le ola ma le malosi foai mai, Haleluia. i le oso ae o le la, lea foi ua faasolo ina goto atu le la i nisi o vaega o le lalolagi ae oo mai le pogisa i lenei vaega o le lalolagi o matou nonofo maumau ai. Haleluia. Matou te faafetaia ma viia oe, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ona o lou agalelei ia i matou aemaise o lau fanau i lenei aso sa i ai tiute ma faiva, ia aemaise o lenei atunuu o matou aumau ma nonofo ai. E tumau ia te oe lou lava viiga, o le faamanu ma le faaneetaga. Ia agalelei mai oe lo matou Matai i lenei afiafi i le amataina o le polokalame. O le tatalo i ai lau faauuga mana i luga ia i matou lau aufaigaluega, e le gata o le malele o lau Afioga, e le gata i lenei polokalame, ae so o se vaega o le lalolagi ma lenei atunuu o malele ai lau Afioga i lenei afiafi ma lenei vaega o le aso. Matou te tatalo i ai lau faauuga mana i luga ia i matou, ae le gata i lea le Atua, o e o lo o faalogologo mai. Ia alu ma le mana le upu a lou Malo aemaise o le talalelei ia te oe Iesu Keriso i lenei afiafi, ina ia aiaina se agaga, ia ma faaolaina se agaga ma aoaoina pea i matou e tusa ma lou lava finagalo. Amataina e lau afio, faaiuina e lau afio, tumau ma foi atu ia te oe lou viiga, faamagalo i matou i o matou sese ma faaletonu, ona o lou suafa pele Iesu Keriso, e auala atu ai le matou tatalo i lenei afiafi. Amene. Amene. Amen. Glory. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. E i ai le manatu ia o le a faia ia lou leo e fai ma fofoga taumolimoli, susuga i le faifeau nei, ia ma te faatalofa atu ai i lau faasausauga Samoa ia i lenei itula o le aso. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. E i ai le manatu ma le talitonuga, ia o tatou taufai maua faatasi, ia se aso manuia ma se aso filemu lenei aso, ia e ala lea i le tausiga ma le puipuiga, ia a le tatou Tapaau i le lagi. Ia, faapitoa se faatalofa suisuga i faafeagaiga mo latou faletua, ia i totonu o Aotearoa nei. Ia, faatalofa atu ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua. Ia, malo le onosai, malo le faatoatoa i le galuega a le Atua. Faatalofa atu foi i nai o matou matua taitai, Susuga le Aposetolo Pastor Kalvaria Fapaia Tuigamala, ia faapea le faletua ia Heda. Ia, malo le tatalo, ia, mo lenei faamoemoe, talaiga lea o le malo o le Atua, ia, i aso tofi taitasi. Ia, e le tuua foi se faatalofa i Ekalesia, le au Kerisiano ma le au faatuatua uma i lenei afiafi, fea lava o e maua mai ai le talaiga o le Malo o le Atua, ia, faatalofa atu lou uso i inei i Aukilani, ia, i lau faasausauga i lenei itula o le aso. Ia, e le gata i lea, ia, o le o paaga ma uo a le Global Kingdom TV, ia, aemaise foi lenei polokalame a le Kingdom First Ministry, ia, o le logologoina pea lea o le upu o le Malo o le Atua, ia, i lea aso tofi ma lea aso tofi. Ia, Hallelujah. Amen. Ae le gata foi i lea, ia si o matou aiga lotu i Aukilani, Melbourne i Australia, ia faapea foi ia nuu i Samoa. Ia o se faatalofa puupuu lea ma se faatulima, ia i lau tapuaiga ma lau sila maimoa, ia i lenei itula o le aso. Ia i ai le manatu, ia o le a tatou agai loa i le tatou mataupu, ia aemaise foi o le talaiga i lenei afiafi, ia ma le agaga faaaloalo. Ia, na ua e silasila e le ulutala, na ua uma ona tuuina atu i luga e susuga le Alii Pule o lenei foi alaleo, ia le susuga ia Pastor Mike. Ia na e te silasila ane i ai, ia o na e faaulutalaina faapea o le toe foi o Paulo ma Panapa i Anitioka, ia ma le finauga i le peritome. E te maua la i le Galuega e 15. Ia o le tusi lena, ia o lea le a ma fia soosoo atu ai pea, ona e fai si tele o le mataupu lea. O lea na ma faasoa atu i le vaiaso ua tuanai, i le uiga o le mea lea tau o le peritome. Ia atonu o na ua e maua ma e silafia ia le uiga o le mea lea o le peritome. O le peritome ia o le faailoga o le feagaiga ia i le va o Isaraelu ia ma le Atua, lo latou Atua. Na amata mai la e Aperamo, ia o le saunoaga a le Atua na ia i ina i le Kenese na e 17 faapea, o le peritome e fai e augā tupulaga, lea tupulaga ma lea tupulaga ma lea tupulaga, ia e fananau mai se i tulou nei afiafi, ia i le sulugatiti o Aperamo. Ia e manino lelei la ia le mea lea o le peritome. A o lea la ua oo mai loa la i i le mataupu lea e 15, ina ua foi mai le uluai talaiga a Paulo ma Panapa i Anitioka. O Anitioka na amata atu ai, ia lea ua toe foi mai Anitioka, ua maea ia le malaga muamua. Ae tupu ai loa le finauga lea. Finau la i le mea lea o le peritome. O le faaupuga lea na o atu ma tagata i Ierusalema i o i Anitioka, faapea, fai atu i tagata ese, nuu ese, a le peritomeina outou, e le faaolaina outou. O le mafuaaga tonu lava la lea na ala ai na tupu le finauga lea, na ala ai loa ona manatu ia toeaiina ma le ausoo i Anitioka, e omai loa la Paulo ma Panapa i Ierusalema, e aumai i le mea o lo o i ai ia le au aposetolo ia ma toeaiina o le Ekalesia i Ierusalema, mo se tali la i le mea lea e uiga i le peritome. O lea la na faagata mai le ma faasoa i le vaiaso ua tuanai atu, lea na ou faapea atu e, e i ai mea e tolu o lea tau i le lauga a Peteru, ai i ia i Ierusalema lea, o mea na e tolu, o lea e atagia mai ai. O le tusa o le tali lena, o le tali lena i le finauga lea i le mea lea tau o le peritome. Ae vaavaai i ai i le statement lea po o le auga puupuu lea a Peteru, e leai ma se upu tau o le peritome o mention e Peteru i i mea ia e tolu lea la taumafai ma te faasoa muamua atu ai. O i foi, o lea faapea Peteru, o mea ia e tolu e iloa ai e na fai i nuu ese, fai foi i tagata Iutaia. Na fai i tagata o nuu ese, fai foi i tagata Iutaia. E tolu la mea, o mea la ia e tolu, lea o le a ma fia faasoa muamua atu ai i le afiafi lenei, ia ona faasolosolo atu ai loa lea o le ma polokalame ma le talaiga i le afiafi lenei. O le a ma fia faitau atu la i le mataupu lea e 15, mai le fuaiupu e 6, faagata mai le fuaiupu e 11. O totonu o fuaiupu ia, o lea e i ai mea e tolu ia ma te fia share muamua ai, ia ona faasolosolo atu ai loa lea o le talaiga o le Malo o le Atua i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Ia Pastor, amata la le ta faitau i le fuaiupu e 6 a, galuega lava lea e 15 a. Ia, ta te faitau mai la i le fuaiupu e Ia, fuaiupu e 6, ia ae faagata mai le fuaiupu e 11, a. Ia, o le a ta faitau i ai, ia, ona potopoto lea o le aposetolo ma toeaiina e filifili i lenei mea, ua tele le fefinauai lenei. Ona tu lea o Peteru i luga, ua faapea atu ia te i latou, Le au soe, ua outou iloa ua leva ona filifili e le Atua so tatou, ia lagona mai e tagata o nuu ese le upu o le talalelei i lou nei gutu, ma latou talitonu i ai. O le Atua foi o le silafia loto ua molimau o ia ia te i latou i lona foai atu o le Agaga Paia ia te i latou, pei o i tatou nei. Ua na le faaeseeseina foi o i tatou ma i latou i lona faamamaina o latou loto i le faatuatua. O lenei, se a le mea tou te faaonoono atu ai i le Atua i lo outou faaee atu i ua o le ausoo le amo ua le lava tauave e o tatou tamā po o i tatou nei. Ae peitai, ua tatou taofi, o le alofa tunoa o le Alii o Iesu Keriso e faaolaina ai i latou faapea o i tatou lava. Ia. Tou ma tatou lava. O i la, o lea e i ai mea e tolu lea e mention e Peteru i fuaiupu ia. O le kali lena o le finauga lea i le peretome. Amene. Aleluia. A e silasila foi la i ai, manatua o le finauga lea, lea na omai ai ia Panapa ma Paulo mai Anitioka, o le finau le mea tau o le peretome. Ae tatou tilotilo la i ai, e le o se taimi muamua lea ua finau ai le mea lea tau o le peritome. This is the second time. O le faafitauli pito sili lava lea na faigata, lea na fetoai ma le au aposetolo i le talaiga o le talalelei i nuu ese, o le mea lea tau o le peritome. Aleluia. O lea la, ua foi mai ia Paulo ma Panapa mai le talaiga i le malaga muamua i nuu ese, a lea la ua toe tupu foi la le mea lea. Ua toe finau atu foi tagata, a o tagata ia, o tagata lea i totonu o le Ekalesia. Aleluia. Amen. O tagata foi ia lea na liliu mai, o Farasaio o latou ia lea na talia ia le talitonuga lea e faatuatua mai Iesu Keriso. Ae vaai foi la i ai i tagata ia, o lea ua fai mai o tagata o le Ekalesia, a o lea foi la ou te manao lava e fai lava mea o le Tulafono. Fai lava mea ia na aoao mai e Mose, tai pei la o le mea lea o le peritome, lea la ua tupu ai loa la le faalavelave lea. A o le taimi lona lua lea. E ala ona ou fai atu o le second time lea lea ua finau ai le peritome, ona o le taimi muamua, a e faitau i le mataupu e 11, o i ina tatou te iloa ai, o le taimi muamua na finau atu ai foi lava tagata i totonu o Ierusalema, ina ua foi mai Peteru, ua uma ona talia e tagata o nuu ese, Koneliu ma lona aiga, ia le talalelei ia Iesu Keriso. O le taimi muamua na ua foi mai, e foi mai Peteru o la e fiafia ua talia e nuu ese le talalelei, ae laga atu foi tagata i Ierusalema. Na e te maua i le amataga o le mataupu e 11, e le pe faitau a pasi. Fuaiupu muamua lava i mataupu e 11 i pasta faamolemole. Ia. Ua faalogo e le au aposetolo ma le au uso o Iutaia, ua talia e nuu ese le afioga a le Atua. Ua alu ae foi Peteru i Ierusalema, ona fefinauai lea ma ia o le au peritome, ua faapea mai, na e alu atu i tagata e le peritomeina, na outou aai foi faatasi ma i latou. Ua e vaai? Hallelujah. O le first time lea. A o le a tala tagata ia? Fai mai na e alu atu i tagata, tagata le peritomeina o tagata o nuu ese. E i ai tatou. A, pe a tuutuu lava i le loto o aoaoga Afioga Paia a le Atua, o tatou o nuu ese, e leai se tatou mea i le peritome. Faafefea ona faamaonia? Faafefea nuu lea na i ai le nuu o le Atua? 400 tausaga o nofo pologa ia Isaraelu i Aikupito, e le i talaia e Isaraelu le peritome i Aikupito. E le i talaia ai mai le 400 tausaga o nofo pologa ai. A o fea na amata mai ai le mea lea o le peritome? Na amata mai ia Aperamo, Isaako, Iakopo, le nuu o le Atua, ae le i taitai e i ai se tagata e igoa ia Mose. Lea na aumai ai e le Atua le Tulafono. O mai foi lea o le nuu ma le Tulafono, e le i aoaoa mai e Isaraelu ia le Tulafono lea o le peritome i Amaleka, Amoni, ma nuu ia na ui mai ai. Aisea? O la e iloa lelei e Isaraelu o le peritome i le pau, o le mea e patino ia latou, o le latou feagaiga mai Ieova lo latou Atua. O fea na amata mai ai? Na amata mai lava i o i tamā ma tamā ma tamā o latou tuaa. O ai? O Aperamo. A, lea la, e te, e te faamaonia ina ua fanau mai Iesu. O Iesu o le Jew. A, sau foi la Iesu peritome le pau, aisea? Leaga o ia o le, o le Isaraelu. O ia o le tagata e tupuga mai le, le tribe o Iuta. A, a tatou nofo ma tatou mafaufau ia Mose. O Mose, na fanau i o, ae na, na lafo e ona matua i le, i le, i le vai o le Naila, ua 3 ona masina, a ua uma ona pelikome e ona matua i le po valu. Tou vaai la i ai. E le faapea la e foi lele o pogisa ia Mose ma tagata Isaraelu uma le mea lea e tau o le peritome. Aleluia. A, ae tilotilo foi la i ai i le mea lea ua tupu. A, o lea ua manao ia, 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 ia tagata Iutaia, manao e pelikome tagata o nuu ese. A, vaai la i ai i le mea lea ua oo ia Petelo. Aleluia. A, o fuaiupu ia na ma faitau atua, e i ai mea e tolu ia ma te fia talanoa atu ai, o le tali lena o le mataupu lea. E omai la le aualii ia ma le mataupu lea i Ierusalema, la ua leva ona nofo ma Petelu le tali o le mea lea. Aisea? A foi lea na finau muamua mai o le mataupu e 11, a o le mataupu e 10, o i ina lea na faailoa mai e le Atua le vision, o i ina le tali atoa lena o le mea lea o le peritome. A, lea na tuutuu ifo i lalo le ata o la e i ai manu feai, fetalai atu le Atua, tuu i luga e fasi ma ai. Ae musu Petelu. Toe tuutuu ae, toe musu Petelu. Toe tuutuu ae fai atu le Atua, aua la e te fai mai e sa mea, o mea ua faapaiaina e le Atua, e mamā mea uma, tuu i luga e fasi ma ai. O le a le mea lea e le afifi mai i i le mea lea? E le o malamalama ai ia Iutaia i le mea lea o le peritome. A, o lea e momoli afifi mai ai i totonu i i le mea tau o le faamamaina ma le le faamamaina. A, o le faamamaina i le pau o latou, a o le faamamaina o le loto o tatou tagata o nuu ese. A, ia, silasila la, o le mea muamua lea la ma faasoa atu ai, a, lea la ma taua atua, o tusa o le tali lea. A, ae vaai le tali a Petelo, a Peteru, o mea ia e tolu, tatou te iloa ai, tatou te iloa ai ua, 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 ua tuufaatasi e le Atua ia tagata o nuu ese ma, ma, ma Isaraelu i, i mea ia e tolu. A, lea ua aapa mai lava le Atua aumai ia tagata o nuu ese aumai tuufaatasi. A, ua le toe faaeseesea e, e le Atua tagata o nuu ese ma, ma Iutaia i i mea ia e tolu. A, ua leaga o lea ua finau, o le case lea lea ua aumai. A, vaai, lea ua, o le a le mea lea ua maua? Lea ua finau, finau atu, finau atu, finau, tu loa i luga ma, ma Peteru. O Peteru, o le, o le taitai o le, o le uluai Ekalesia. O Ierusalema, o le centre lea o le lotu. A, o Ierusalema foi, O i lea na fanau ai le Ekalesia a Keriso. O le faifeau la, o le uluai faifeau lea, o le leader lea. A tatou tilotilo la i ai, o le sao o le nofoaga ma le tagata na ave i ai le mataupu lea. Ua sa matua finau ai oe i Antioka. O le mea la lena lea ua ala ai ona aumai i Ierusalema, ona o lea la e i ai toeaiina, ia, ma le taiulu o le uluai Ekalesia, po o le a la se tala, ae aumai ma le mea lea. So, ua leva ona nofo ma le toeaina le tali o le mea lea. Ae tatou tilotilo la i le tali, e leai ma se mention e tasi e le faifeau faapea a mea, sole, e sao outou. Ua tatau ona peritome le tagata o nuu ese. Ae tou te iloa outou, o le mea lena lea na faaali e le Atua i le vision lea na aumai ia ia i le mataupu e 9. O i ina e tau mai ai, e leai e le faailoga tagata le Atua. Ua i ai upu faapena Peteru na i totonu o le mataupu e 9. Na ua faamatala mai e Konelio le mea na ala ai ona tuli atu ana auauna ia ia. Le mea muamua la lea, o le tali o le mea lea o le peritome, lea la e te maua i le fuaiupu e 8. O le a ma faitau atu la le fuaiupu e 8 faapea, O le Atua foi o le silafia loto ua molimau o ia ia te i latou, i lona foai atu o le Agaga Paia ia te i latou, pei o i tatou nei. Amen. Le mea muamua lea. O le a le mea lea ua tupu i i? O lea ua tutusa tagata o nuu ese ma ai ma Isaraelu i le mea lea tau o le Agaga Paia. Fai mai a, na foai atu ia latou, e pei foi ona foai mai ia tatou. Anafea? Le aso Pentekoso. Lea na liligi ifo ai le Agaga Paia o le Atua i luga o le afeafe aupito o luga, sa i ai Peteru ma le ausoo, i le taeao i le 9 i le taeao. O le taimi lena na liligi ifo ai le Agaga Paia iā Peteru ma le ausoo i luga o le afeafe aupito o luga, o le aso tonu lava lena na fanau ai le mea tau o le Ekalesia a Keriso. O le aso Pentekoso o le aso na fanau ai le Ekalesia a Keriso. I fea? Petelehema. Ierusalema. Vaavaai foi la i ai. A lea fai mai ia, e pei ona foai atu le Agaga Paia ia latou. O agafea? O agafea na foai ai le Agaga Paia i tagata o nuu ese? Na foai i le aso lea na alu ai i le fale o Konelio. A, na e te maua i le mataupu e 9. A, na i totonu o le ma, o le, pe lelei faitau a, Pastor? Lelei. Ia, o le fuaiupu la e 44, Pastor. O le mataupu e 10. Fuaiupu e 44. Ia, ua tautala atu Peteru i nei upu, ae afio ifo le Agaga Paia ia te i latou uma lava o e ua faalogo i le upu, ua matuā ofo lea e na peritomeina, o e faatuatua, o e na o mai ma Peteru, ina ua liligi ifo i nuu ese le alofa o le Agaga Paia. Kou vaai la i ai. O le a le taimi lea na liligi ifo ai le Agaga Paia i le aiga o Konelio? Po o tagata o nuu ese. O le a le taimi? O le taimi o le taulaga afiafi. O le taeao i Ierusalema, a o le taulaga afiafi i le 3 i le afiafi, na liligi ifo ai ia Konelio ma lona aiga. Faafeaga e faamaonia, a lea i ai tonu i i, le tala a Konelio, fai mai na tatalo ma anapogi i le itula pe fia, 3, o le 9, o le aoauli, o le 3 i le afiafi. O le 9, o le 3 lena i le afiafi, ae o le 3, o le taimi lena o fea? O i i Ierusalema, lea na liligi ifo ai le Agaga Paia ia Peteru ma Saiuka ma Isaraelu. O le mea muamua la lea, tasi la lea vaega o le tali a Peteru. A, o le a le mea lea ua, lea ua tatou share e le Agaga Paia. A, Agaga Paia ia, ia, ia Iutaia ma tagata Isaraelu, Agaga Paia tagata o nuu ese i tatou. A, pei ona foai atu i tagata o nuu ese, e pei foi ona foai mai ia tatou. A, tutusa lelei. A, o le vaega, o le upu muamua lea. O le upu e lua, na e te maua i le, i le fuaiupu e, e te maua i le fuaiupu e 9, Pastor. Ia. Ta faitau mai le fuaiupu e 9, a? Ia. Ia. Ua na le faaeseeseina foi o i tatou ma i latou i lona faamamaina o latou loto i le faatuatua. Mea la lea e lua. A, na le mea lea e maua i i. E le faailoga tagata le Atua. A, tutusa uma ia tagata o nuu ese ma tagata Isaraelu ma tagata sa Iuta. Tutusa uma i lea, le faamamaina o lea. Faamamaina o tatou loko i lea, i le faatuatua. Ua tutusa ai ia le Iutaia ia ma tatou o tagata o nuu ese. A lea e leai lava ma se ka'u o se peritome. A, e te iloa foi i i le lauga le a Peteru i le mataupu e 9, le faapea lana tala, ua ou iloa nei, e le faailoga tagata i le Atua. A, a lea ua fai mai i i, lea ua fai mai i i, e a, e le faaeseese e le Atua ia, ia tatou tagata nuu ese, ia ma latou. A, praise the Lord. Ia, o le mea mulimuli. A, ia, e te maua la i lalo o le o le fuaiupu e 11. A, lea la, mea ia e tolu pei o mea ia ou te fai atu ai. O le tali lea a Peteru i le mea lea e finau ai le peritome. A, na muamua lava faailoa i ai e le Atua ia Peteru. A, leaga na foi mai Peteru o la e sau fiafia ua talia e Konelio ma tagata nuu ese ia ia le Agaga Paia ma le Talalelei, ae laga atu foi le aualii ia i i. Faamatala foi la la ia e Peteru i le mataupu lea 10, le tala lea. A, o le a ma faitaua atua la le mea mulimuli. Ia, ia, Pastor. Ae peitai, ua tatou taofi o le alofa tunoa o le Alii o Iesu Keriso e faaolaina ai i tatou faapea o i latou lava. Amen. O le a le mea lea ua tatou tutusa ai i mea ia e tolu? O le a? O le alofa tunoa o le Atua. O le alofa tunoa o le Atua e faaolaina ai tagata o nuu ese, faaolaina ai foi le aualii ia. A, pau a le fai mai le aualii ia, a le peritomeina outou, e le faaolaina outou. A o le fai mai i e a, o le a? O le alofa tunoa o le Alii o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ua faaolaina ai i tatou ma i latou. Kou vaai la i ai, o le tali lea, o le tali lea a Peteru, po o le faamatalaga po o le statement lea a Peteru, leaga o lea e malamalama Peteru i le mea lea e omai ai. O lea e omai e, i le peritome, le pau, ma o le isi mea lea pei e maua i le mea lea o le peritome le pau, la e i ai ma le mea foi lele o le faailoga tagata. A, faailoga o le Iutaia lea. A, o le le Iutaia lea leaga e le peritomeina. A, a o le a le mea lea ua, a, fai ai le Atua i o. A, tu i luga e fasi ma ai. Tautala la Peteru, fai mai, ua ou iloaina e le faailoga tagata le Atua. A, lea la ua omai le aualii ia e aumai le mataupu i le toeaina. Ae matuai malamalama lelei e i ai le toeaina. A, lea la ua aumai e le toeaina mea ia e tolu pei ona ma faasoa atu ai. E iloa ai, leai, leai la lea ua ua tied in tatou. A, we are one in Christ Jesus. Ua tasi tatou ia Keriso Iesu i mea ia e tolu. Agaga Paia, a, o le faamama o tatou loto i le faatuatua, faaolaina i tatou e ala i le tatou Alii o Iesu Keriso, lea na maliu i luga o le satauro, ae le o le peritome i le pau e faaolaina ai se isi i lenei afiafi. Amene. Ia, Pastor, ia, o le a tuu atu i lau susuga. Na e tele foi mea lea e te silafia i vaega lea. Ah, ia ma le agaga faaaloalo. Ia, malo, malo le faasoa, Pastor. Manaia le vaega lea ua e fofola ma faamalamalama lelei e tusa ma le Afioga a le Atua. Ia, aua e pei o lea e sao lava lau susuga. O lea tele lava ina talanoa mai le aualii ia i le Tulafono a Mose. Ah, e a mataulia foi pei o lea na e saunoa. Le se foi sa musu Peteru e alu i o ia Konelio, a lea na faaali, na ave ai le faaaliga e le Atua, pei ona e tau faamatala foi le le ie faatafafa lea na aumai i luga o le faaaliga ae fa tulimanu, o le ata o le lalolagi. O le ata o le tulimanu o le lalolagi e i ai atunuu uma lava o loiga o lai ma tagata o nuu ese. Ae mataulia o Peteru o le Iutaia. Lea na ave ai le faaaliga ae fai lea i le Atua ia Peteru, fasi tu i luga ma ae na musu Peteru, a, na musu. Na musu Peteru e. A lea na fai mai e le i toia lou gutu se mea lea. O le ata o o mea le i faamamaina, tusa o le ata o tagata o tagata nuu ese. O nuu ese. Ia. O le iga o kākou i aso ia e pei o le sa o le kala Tusi Paia. A, e leai se tatou avanoa i i le Malo i le lagi pe a na le maliu Iesu. Amen. E leai foi se avanoa i le taimi nei pe a na le maliu Iesu, tatou te e talanoa tuusao ai tatou i le Atua. Na o Isaraelu lava sa maua lo latou avanoa e talanoa tuusao ai ma mafuta i le Atua. Ona o feagaiga. Ona o feagaiga. E moʻi malia, ona o feagaiga. Ae o le plan a le Atua mai le amataga, pei ona fai i le gata. O le fafine lava lea e fanau mai ai le tama na te toe tuuimomomoina lou ulu. Ona, ona o le a? Ona o le alofa o le Atua iā tatou tagata nuu ese. A. Amen. Hallelujah. Sao lelei. Ona o le alofa o le Atua iā tatou tagata nuu ese. Aua fanu e leai se tatou. Fanu e leai se tatou pe ana faapea e le, e leai le plan a le Atua, vai le mamao o le silasila a le Atua ina ua Le alofa. Le alofa. Le alofa o le Atua. O le alofa o le Atua. O le alofa o le Atua ia i tatou ina ua sese le uluai tagata. Fai mai loa, o le fafine lava lea e fanau mai ai le tama, na te toe tuuimomomoina lou ulu. Lea la na maliu ai Iesu ma faataunuu ai le mea lea. Lea la pei e i ai le afiafi lenei lea ta te talanoa ai ta te faasoa i le mea lea, aua o lea aumai lava le aualii lea o lea e talanoa ma le Tulafono. Ae moni lava ma faamaoni lau saunoaga. E leai ma se upu a Peteru o taua, se tamai short preach a Peteru, se tamai lauga a Peteru. Sau lava i le fuaiupu e 6 gata loa i le fuaiupu e 11. Se tamai lauga a Peteru sau. E matautia le tusa o le faamasinoga na avatu e tele ae mea a tamaloa, se tamai statement a ta mea le tamaloa. E manaia foi lenei pastor ua ou lave tala. Manaia le case. O le o atu o le aualii ia ma le case, a la ua nofo le toeaina ma le tali o le case lea. A, o leaga lea na fai ai le Atua. Aua te toe fai mai e sa le mea. E malie lava. Ah, amen. Malie lava. Ia, e sao lava, o le manaia la lea o le tali a le faifeau ia. E tutusa, tusa o le aumaiga e tutusa uma tagata nuu ese ma tatou, ia latou. O le mea na fai ia latou, fai foi ia tatou, fai ia latou, fai ia tatou, fai ia latou, fai ia tatou. A vai la le manaia o le mea lea, aua o lea i fuaiupu ia e tolu lea na ta faitaua, o le mea na fai ia tatou, e fai foi ia latou. E tutusa lelei lava mea ia e tolu. Tutusa lelei lava. E le i tuuese e Peteru ia tatou, tagata nuu ese. E le i e le i tuuese e Peteru tatou tagata nuu ese. Leaga aisea? Leaga lea na alu i o ia Konelia. Leaga o ia na maka, o ia na faamalamalama muamua i ai e le Atua. Ia. A. Moi lava. Amene. Tusa la e sau manino lava la Peteru ia, leaga lea na vaai i le faaaliga ma ia alu ia Konelio. Lea foi la na a ua la le manaia o le mataupu e 10 lea na faitau, Fai mai ua ofo tagata ia na o atu ma le au Pelikome, o le au Iutaia lea na o atu ma Peteru, a. I o na vaai atu, sole ua liligi ifo le Agaga Paia i luga i tagata Tautala mai tautala tagata mai i i gagana gagana eseese. Amen. Ua liligi ai le Agaga Paia. A o le a sasalu latou, na o latou lava mo e papatisoina i le Agaga Paia. Selfish, a. Manatu faapito, a. Ae vaai la, lea foi la ua toe maua mai, lea la ua toe faamaonia mai i le mataupu lea ta te tau faasoa ma tau faamalamalama atu foi i le au faafofoga i lenei Glory, afiafi. hallelujah. Ia, ona o le alofa o Iesu Keriso na maliu ai, lea e i ai le mea lea. A. Ua a na le maliu Iesu Keriso, e leai la e faigata tele le keisi. A. E le maua e tatou le avanoa lea o le pelikomiina o le, o le, o le loto. Tusa o le faamamaina o le loto talu le maliu o Iesu Keriso. O tatou na. Tatou na. O tatou na. Ia ma le alofa tunoa o le Atua, a, ia i tatou. Ia e le gata i lea, lea ua tatou maua ai le, le Agaga Paia. Pei ona saunoa atu le faifeau i lenei afiafi, o na ia te oe le Agaga Paia, o lea foi ia i maua. O le mea lea, o le Agaga Paia, o le faaeteete ia o ana mea e fai. E le soona, soona faia e le Agaga Paia se mea. Leaga o le Agaga Paia e le aumai ai se mea leaga. Na o mea lelei ia e fetalai pe saunoa mai ai le Agaga Paia i tagata o lo o naunau ma matatau i le Atua. O le mafuaaga lea na e le i umi ai se tautalaga a Peteru, leaga sa tumu le faifeau i le Agaga Paia ma le malamalama i le faaaliga lea na alu ai i o ia Konelio. A lea la e omai malamalama lelei Peteru i le tali e tali atu ai i le E pisa mai le E pisa mai le pelikome le pau a lea e tali atu le tamaloa, e ese lava le mea e taamilo mai o. Amen. E taamilo mai le faaleagaga, e taamilo mai le feau o le Malo ia Peteru. Aua o le feau lea, o le feau o le Malo. O mea o le Malo o le Atua le mea lea o le, o le, o le, o le pelikome o le loto. Mea faaleagaga. Mea faaleagaga. O le mea faaleagaga. Mea foi la lea e taua ai tele lou talia o Iesu Keriso e avea ma Alii ma Faaola i lou soifua. Amen. Haleluia. O le mea pito sili lea na taua i le tagatanuu ese, o lona taliaina o Iesu Keriso, na maliu ma toe soifua manumalo, ona talitonu ai lea o tatou, e sao ala o Iesu Keriso ua ou maua ai le avanoa, ua pelikomeina ai lou loto ma faamamaina ai au e le mana o lona Agaga Paia. Ia tatou lea o le olioli ma le fiafia, e le gata i lea, ua tatou saoloto e mafuta i le Atua, aua sa le maua e tatou se avanoa e mafuta tuusao atu ai i le Atua na o Isaraele. Ia aemaise, ia lea ua saoloto ai tatou e enter i le ola e faavavau. Talu Iesu Keriso, lea pei e tau faamalamalama e Peteru ia i le faamasinoga po o le kesi lea. Ia. Ia. Ia, le. O le a tame'i mai le fuaiupu e 12. A. Ia. Ia o ka faasolosolo mai loa i lalo i isi fuaiupu. A. Ona faalologo lea o le toatele uma lava, ma faalogologo mai iā Panapa ma Paulo, o lo o faamatalaina atu o faailoga ma vavega e tele ua faia e le Atua i nuu ese e i laua. Ia, lea la ua uma loa ia le faifeau toeaina, po o le taitai, ia, fai loa le tala a le aualii ia na omai ma le case lea. A, lea la ua molimau mai e le aualii ia mea na fai i le la talaiga i, a, po o le la malaga muamua lea na alu i nuu ese. A, ia, ae manatua foi, o le mea lea e finau ai, e le i talaia e le au aposetolo se Tulafono i nuu ese. Haleluia. Even le mea lea e tau o le peritome, e le i talaia. A, pau lava le mea lea na talaia e le vaega ia i o, o le igoa o Iesu, a, ma lona maliu, ma lona toe tu i le aso tolu, ma lona toe afio ae i le lagi. A, le faaolataga mo tatou uma. Mea na lea na tapena Iesu, le mea na lea na talaia e le vaega ia. A, ae e support e le Agaga Paia. A, leaga o le Agaga Paia o le ki lea o le Ekalesia a Keriso. A, a le i ai se Agaga Paia, e le mafai ona operate e le lotu so o se mea, e le function le lotu pe a leai le mea lea e tau o le Agaga Paia. A, a lea i Tusi o Galuega. A, o le Tusi o Galuega, e ese lava le Tusi o Galuega mai tusi uma le i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Aisea? Leaga o le Tusi o Galuega, o lea na te faamatala maia le taimi na afio ae ai Iesu i le lagi, ma le taimi na liligi ifo ai le Agaga Paia o le Atua i luga o le o le uluai Ekalesia, ma fanau ai loa le mea lea e tau o le Ekalesia a Keriso. Na liligi ifo la i luga o le au aposetolo ma le au faatuatua uma sa i ai i luga o le afeafe aupito aluga, o le aso fanau na o le Ekalesia a Keriso. Aleluia. Fai mai loa lea o Iesu, Aua tou te tuua Ierusalema, a, se i afio ifo le mea na folafolaina e le Tama, lea na tou faalogo ai ia te au, ia ona fai loa lea o outou ma molimau ia ai, molimau ia te au, molimau ia Iesu, ae le o lau lotu, po o lau faifeau se i tulou. Molimau Iesu. A, amata atu i fea? Amata atu i Iutaia, o Ierusalema, Iutaia uma, Samaria, seia oo i tuluiga o le lalolagi. Lea la sau Paulo talai mai, gau ai ia oe. Aleluia. Ngai te maimoa mai ma e faalogologo mai Amen. afiafi. Aleluia. Lea foi iloa ia maua. So e taua tele la le Agaga Paia. Amen. O le uiga o lou tala i le taua o le mea lenei o le Agaga Paia, a leai, e tele ia, ia, ia nisi talitonuga, tele nisi lotu, latou te teena le mea lea. Latou te teena le mana, le Agaga Paia. Ae o le upu a Iesu, e maua e outou le mana i le Agaga Paia. O lona uiga, a leai se Agaga Paia i totonu o le lotu, e fai, e manaia ma i le vaai a tagata ma le faalogologo a tagata, a la e le o i ai se Agaga Paia. A faafefea ona tatou faamaonia upu a Iesu? E le malolo ai se sii, e le malolo ai se loto o se tagata e alu atu la e mafatia, la e tiga le loto. A, ae alu atu i totonu o le lotu o la e i ai le Agaga Paia, e foi le tagata na, ua malolo lona loto ua uma le ita. A, ia pe malolo foi se mai. A, e tuli ni kemoni. O le mana lena o le Agaga Paia e tatau ona i totonu o le Ekalesia a Keriso. A, pei o le ala lea lea ua toe tau talanoa laitiiti atu ai le taua o le Agaga Paia i totonu o le Ekalesia a Keriso. Tele Ekalesia e fai e le o i ai le Agaga Paia o le Atua. Aisea? Leaga o la e fai i le poto o le tagata. Na manaia la i ai i le vaai, ae le o i ai le faauuga ma le Agaga Paia. A, manaia i le vaai i maka, ae le o i ai le Agaga o le Atua. A, e le o faamalolo ai se loto o se isi, po o le tino. A, ia, o le fuaiupu la lea e 12, lea ua uma le tautalaga a le, a le leader, a, Peteru, sosoo loa la ma le toalua lea na o e, lea na o i nuu ese, ia ma le la molimau. A, e leai ma se molimau a le aualii ia se mea tau o se peritome. A, faapea na uma peritome uma le aulotu na i o i Lusa ma Anitioka ma, a, ma Pafo po o fea mea lea na o i ai. Leai. A, o le a le mea lea e fai mai ai le tusi? Molimau i mea na vavega, a, ma mea na fai e le Atua iā lāua. O a mea na fai e le Atua i le vaega ia? A lea na tau ai maa e le oti se isi. A, le tele o tagata ia na faamalolo. A, vavega na o le Atua. Ae leai ma se se upu faapea a mea toatele ia faafetai i le matalaiga ua toatele ia o le vaega la la ua uma ona pelikome i o. E leai ma se upu faapena. A, uma loa, toe oso mai loa ma le isi tagata lea e toatolu ai tagata lea i totonu o le tala lea. Ae nofo mai mafaufau i tagata ia na tau pautuina i le lotu i Ierusalema, o Peteru, o Iakopo, le half brother o Iesu, ma Ioane, le uso o Iakopo lea na fasioti e Herota, ia po o le atalii o Sepetaio. A, au vaega la ia lea sa tau poupuiga ai. Lea la ua oso mai loa la le isi i. O le oso mai o Iakopo i i, na ua uma ia fai le molimau a foi lea a Paulo ma Panapa. Ua oso mai, oso mai loa, support loa le mea lea na, lea na tau e, e foi e Petero. A, lea la ke maua le fuaiupu lea i lalo, lea la ma faitau atua. A, ia. Fuaiupu 13 a, ia, ua uma la upu, ona fai mai lea o Iakopo, ua faapea mai, Se mai, le au uso e, faalogo mai ia ia te au. Ua talaina mai e Simona i le uluai silasila o le Atua i nuu ese, e maua ai se nuu mo lona suafa. Ua au faatasi foi ma lenei mea upu o le au perofeta, pei ona tusia, a mavae nei mea, ou te toe foi atu, ma ou toe fai le fale o Tavita ua pau, ma ou toe atiae mea lepetia o i ai, ma toe faatuina, ina ia saili atu i le Alii tagata ua totoe, ma nuu uma lava, o e ua faaigoaina i lou igoa, ua fetalai mai ai le Alii, o le na te faia nei mea uma. Ia, ia, faitau mai ma le fuaiupu 18, a. Ua silafia e le Atua ana galuega uma lava, talu mai le vavau. O lenei, o lou lea manatu, ia soia le faalavelave i tagata o nuu ese ua liliu mai i le Atua. A ia tusi atu ia te i latou, ia taumamao i latou i mea leaga e fasia mo tupua, ma le faitaaga, ma mea titina, ma le toto, auā talu o tupulaga anamua, ua iā Mose, e ua tala'i ia te ia i lea aai ma lea aai, o faitauina i sunako i Sapati uma lava. Lea la ua oso mai loa Iakopo. Aleluia. Lea la ua oso mai loa Iakopo support mai le mea lea na faamatala e foi lea e Peteu. A, upu ia faapea e ua leva ona saili mai le Atua. A, foi lea i se tagata e ina ia lagona mai ia iloa e nuu ese, a, ma talitonu ai. A, lea ua faamaonia mai i e Iakopo. Lea ua lagolago e Iakopo ia le statement lea foi ia, a. O le isi mea manaia lea e tau e Iakopo i, a, manatua, le upu lea faapea a foi lea a Iakopo e faapea e toe a mavae nei mea, ou te foi atu ma ou toe fai le fale ie o Tavita ua pau. A, o le upu la e manaia foi lele ia te au foi lele upu lea faapea mai ia, fai mai, ua au faatasi foi ma lenei mea upu a le au perofeta pei ona tusia. O lona uiga, ua tutusa lelei ia upu talaiga a le au perofeta ma le mea lea ua oo i ai. A, o upu ia, o lea na sii mai e Iakopo i, o upu a le perofeta o Amosa. A, nei ka o i ai, a, Amosa 9. O upu a perofeta o Amosa, lea ua toe sii mai e ia, lea ua mention e Iakopo upu ia perofeta o Amosa. Ua la e ua iloa lelei ia e a foi e toeaiina. O le taimi lea, o la ua faasalalau le nuu, ua leva ona faasalalau le nuu. A, na amata mai lava i le taimi o Nepukanesa. A, sosoo ma Metai ma Peresia sa faasalalau lava. Oo mai le taimi o Eleni, o le mea foi lena na fai. Seia oo mai le taimi lea, o le taimi lea o Roma, same thing. A, a o lea la ua oso mai ia le faamatalaga a Iakopo i, lea la ua mention e Iakopo upu o le perofeta o Amosa. O le Amosa la e 9, Pastor. Ia, pa ua e maua. O le fuaiupu la e 11 ma le 12, a. Ia, pa fai ua e maua faamolemole, Pastor. O le aso lea, Ou te faatuina ai le fale apitaga o Tavita ua pau. Ou te pupuni i ana mea ua lepetia, o ana mea foi ua solo ou te atinaea. Ou te atiina ae e pei ona faia i ona po anamua. Ia, vaai laia. Lea ua quote mai e Iakopo upu a le perofeta. A, lea ua, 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 ua aumai e, e le, e le, e le faamatalaga lea a Iakopo. A, ua la ua, ua iloa lelei e Iakopo, o la e a? O la e salalau ia le nuu. A, o la e, o lea i lalo o le pulega a Roma. A, salalau solo ia, ia, ia Isaraelu i itu uma e fa o le lalolagi. A lea la e fai mai i i, e i ai le aso e a, e toe faatu ai le faleie o Tavita. A, o upu na lea e a foi lea e uma loa, ae vaai i le manaia o le mea lea. A, ia, tusa na o le toeaina matua, ia, ma po o le sui, a, ma lona sui, pau lava ia o tagata. A, e le o mention se tala a Ioane o tagata ia po ua tu ia e toatolu i Ierusalema i i le tala lea. Na o Peteru lava ma Iakopo, ia ma le molimau a le vaega ia, o le au aposetolo. A, se i tatou tilotilo la po o le a la le mea na oo i ai le nuu. A, i le finauga lea. A, ia, o lea la e maua le tali i i le fuaiupu lea e 22 lea la ma faitau atua. A, tusa o lea ua agree uma tagata uma. A, e leai se isi e toe faatuiese i le mea lea ua talanoa mai ai toeaiina. A, tusa pei o le jury. A, o lea ua aumai le, ia, lea ua fai le decision o le case lea. A, o lea la ua le toe ai ma se isi e toe keke'e atu, o lea ua agree uma ia le faamasinoga ma le au faalogologo. A, o le mea malie ai le case lea ia au, pe a ou tilotilo ma faitau, o fia iloa lava po o fea mo i ai le aualii ia. A, le aualii ia na faia le tala lea, aua e le o tau mai i i po o fea mea o i ai. A, a o lea ua maua le iuga. A, lea la e pei o lea e talanoa mai le fuaiupu lea e 22, lea la ma faitau atua. A, ma malilie uma i tagata ma ia ma fai loa le tusi e tali ai le, a, e ave i Antioka. A, ia, ona lelei ai lea i le au aposetolo ma toeaiina atoa ma le ekalesia uma e filifili ma auina atu i Antioka faatasi ma Paulo ma Panapa ni o latou tagata o Iuta e igoa ia Pasapa atoa ma Sila, o tagata ua taua i le au uso. Ia, vaai la i ai. O lea ua, o lea ua agree uma ia le au aposetolo, o toeaiina, a, ma le ekalesia. A, ae pei se mystery i le mea lea i po o fea le au ula ia lea na faatu. Aleluia. Le vevesi lea. A, a lea ua, o le isi mea manaia lea i i le mea lea, lea ua malilie uma e fai le tusi, tatou vaai o i tatou te iloa ai le faamaoni o mea a le Atua. A, o lea ua mananao ia toeaiina ma le au aposetolo ia ma le ekalesia e tusi le tusi. Ae le manao la e o ma Panapa ma Paulo le tusi i Antioka. A, a lea ua, o lea ua filifili pei o ni tagata foi ia e faatuatuaina. A, lea i ai le tagata lea o ai? O Iuta ma Sila. O laua la ia lea na o ma Paulo ma Panapa, toe foi i Antioka ma ave le tusi. A, e manaia ia. A, ua ala ona le avea ia Paulo ma Panapa, ke o atu le aualii ia ma le tusi. A, tainane lava o le tusi lea ua agree uma ia le ekalesia ma toeaiina i Ierusalema. Ae o atu faapea le vaega la i Antioka, se pepelo. Pepelo e le iloa po o fea mea aumai ai na tusi ua o po o fea se, ua o ifo i lalo o se laau tusi. Po o se laau a mea Ia, pastor, ua atu ia oe. Aleluia. Praise the Lord. Manaia le mea lea ua oo i ai le faasoa, uluai nai sao lelei lava. Leaga a o atu nei ma Paulo ma Panapa, e matua le talitonu lava. Faapea o le laua faaiuga lea ua omai lava ma laua ia lea ua tau mai e pepelo la. Ae lelei le o ma tagata faatuatuaina ia po o tagata ia O molimau, molimau moni ia. Lea sa i ai lava i i le case lea. Manaia le vaega lea ua oo i ai le polokalame. Ae ou te toe fia pai lava i luga i le i le i le i le i le mea lea sa e saunoa ai i le taimi foi lea Iakopo i lana i lana faalauaitele i le fuaiupu 19, manaia ia fai mai, o lenei, o lo'u lea manatu, ia soia le faalavelave i tagata o nuu ese, ua liliu, ua liliu mai i le Atua. Haleluia. Amen. Amen. Vaai le lauga a Iakopo fai mai, o lenei, o lo'u lea manatu, ia soia le faalavelave i tagata o nuu ese, ua liliu mai i le Atua. Ua lago, pei ona taua lea sa lagolago le le tala a Petelu. Oh, lea la ua lagolago ai lava i le toe fai atu, se soia ia latou toe faalavelave foi o lea e fia, fia tele tagata o le Malo o le Atua ma ia laga o le finagalo lea o le Atua ina ia O nuu ese lea, nuu ese. Nuu ese, ah. O nuu ese. Ua lago fai mai Iesu, a tou le talia, ia lea la la momoli lou malo i nuu ese, taufao e tagata nuu ese lou malo. Ia. Ia. Pe a tou le talia lou malo i totonu o Isaraelu, a la avea la i nuu ese e taufao i nuu ese le malo o le Atua. Lona uiga la o le malo o le Atua, e tatau ona taufao tatou. Leaga lea fai mai Iesu, a le talia la Isaraelu, o le a ou avea la i fafo le malo o le Atua. E talia la e tagata nuu ese. Ia lea e faamaonia. A lea taua le aualii ia. O lea taua e Petelu ma Iakopo. Ua leva ona saili mai le Atua i se isi ea, e avatu lana, a, i foi lele i nuu ese. Nuu ese. Ina ia maua ai se viiga o le Atua i Ia ma sona nuu. Sona nuu. Ia se vaai lea ua nuu i nuu ese. O lea ua nuu i nuu ese ae faapefea le aualii ia. O lea e tausi ai le pelikome ma le, a. A manaia la o le faamalosi lea o le toe fofola mai a Iakopo ia Isaraelu, aua o lea e fai mai, aua tou te toe fai la tou faalavelave o lea tau, o la e fia maua mai agaga e ave e taitai i le Malo o le Atua. E faapena foi le taimi lenei tatou te i ai. E faapena foi lenei taimi o se aoaoga lelei foi mo i tatou le fuaiupu lea. Aua e te faalavelave i se tagata o fia taliaina Iesu, aua e i ai Ia sau tonu o le faaolataga. Ia sau tonu o le faaolataga. A mataulia foi o le tiapolo e le malolo, e manao lava ia maua sana tagata e tulei i Seoli. Ae o tatou o tagata o le Atua po o tagata ua faaolaina, e tatau ona tatou naunau ma aua tatou te faalavelave foi lea i galuega a le Agaga Paia, ma aua tatou te fai tatou ma fesoasoani foi lea e tau tulei, tulei tagata e oo i le malo o Satani ae tatau ona toso taitai pepe la uiga o le upu lea a Iakopo. Aua ne i outou faalavelave i tagata nuu ese, o lea ua liliu mai i le Atua. Ia pei o se uiga lena o le tala nei afiafi Pastor e manaia. Ia a lea la ua ave loa la le tusi a lea la ua ua le o ma Paulo ma Panapa a lea ua o ma Sila ma Ia ma le tama o Iuta. O le na o a, o le na o faatasi ia ma Paulo ma Paulo. Ae le i tuua e toeaiina le tusi i le aualii, vaai le manino ma le manaia o mea aumai le agaga o le Atua. A, ua ala foi la ona sent e toeaiina le aualii ia e o ma Paulo ma Panapa ina ia, ina ia talitonu ai Anitioka. A, lea la ua, ua o loa ma le tusi, se i ta tilotilo la i upu o le tusi. Ia. A, ia. Ua tusi atu nei upu ia ave e i latou o lo o alolofa atu le au aposetolo. Ia, ia, ia. Ma toeaiina atoa ma le au uso i le au uso o tagata o nuu ese o i Anitioka ma Suria ma Kilikia. Ia, faatali la Pastor. O le a sau tilotilo i le, i le faiga o le tusi lea? O ai se tagata e masani ona fai ana tusi pei e faapea, e muamua address mai ia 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 ma ma le au ula, aula ma le au ekalesia ma ma le au uso. O ai se tagata e faapea ia faiga o ana tusi? Aua o le amataga lea o le tusi. O Paulo. O Paulo. Sao lelei lau O Paulo. Paulo. Ah. A tatou vaai nei i tusitusiga a Paulo, e muamua foi lele e address mai e Paulo ia, ma ana uo ma le au aposetolo ma tagata lea i totonu o le Ekalesia. Ae tilotilo foi le amataga o le tusi lea, na e faapena le faiga. A, se i tatou toe faitau lava, Pastor. Ua tusi atu nei upu ia ave e i latou o lo o alolofa atu le au aposetolo ma toeaiina atoa ma le au uso i le au uso o tagata o nuu ese o i Aniteoka ma Suria ma Kilikia. Ae vaai e, o le faaulutalaga o le tusi lea. O lea muamua lava foi lele address mai ia tagata lea i i. A o le tusi e ave i fea? E ave i tagata la i Anitioka, tagata o nuu ese. Ma Suria, ma Kilikia. Ia, ka faitau mai loa lea i lalo o le tusi, sau ai i lalo i gā faagata mai le fuaiupu e 29. Ia. Ia, ia. Ua matou faalogo atu, ua faatupuina lo outou atu atuvale e nisi na o atu sa ia te i matou i a latou upu ma latou faaliliu ese o outou loto, ua faapea atu, ia peritomeina outou ma ia tausi le Tulafono matou te le i poloai atu ai. Pastor, ka taofi laitiiti ai i. O i la, o lea faatoa toe mention mai le upu o le peritome, le finau ai. Ae tilotilo i le faamatalaga a Peteru, e le i taua faatasi e Peteru se mea o se peritome. Pei o le mea lea na ta talanoa mai e aumai le case, ae sau le toeaina tali mai, taamilo mai ai i tua. I mea ia na faailoa e Iesu ia te ia. Le mea lea aua le faailoga tagata, aua le, o mea ua faamama ma mea o, e le i faamamaina, fai mai le Atua, tuu i luga e fasi ma ai. Lona uiga, ua tutusa uma mea e le faamamaina i manu ia, ma mea ua faamamaina. A lea la, o le tusi la, o le tusi lea, lea la faatoa oso mai ai i totonu upu ia. Fai mai, ia peritiomeina outou ma ia tausi le Tulafono matou te le i poloai atu ai. Ua e vaai ai, le manaia. Aleluia. O lona uiga, o le matua pepelo lava o le aualii ia na o i o i Anitioka. Le aualii na lea ou te fia manao ae fia maua mai le tala lea. Aleluia. Se mai se i kuʻi latou ka tai 30. Ia, ka faitau mai loa i le 25 i le 29 a, tusa o le tusi uma lea, Ia. upu ia o le tusi. A, o le mea lea ua lelei ai ia i matou nei ua faapotopotoina ma le loto gatasi, e filifili ma auina atu ia te outou tagata faatasi ma o matou uso pele o Panapa ma Paulo, o tagata ia ua tuulafoaiina o laua ola, ona o le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O le mea lea ua matou aau atu ai iā Iuta ma Sila, la te tau atu foi i a la upu i ia lava mea, auā ua lelei i le Agaga Paia ma i matou nei, ia le faaee atu se tasi avega ia te outou, o nei mea e tatau, ia faamamao outou i mea fasia ma tupua, ma le toto, ma mea titina, ma le faitaaga. Afai foi tou te taumamao ma nei mea, e lelei ai outou, ia outou manuia. Ia, basta. Le a sau silasila i ia upu o le tusi. Aleluia. Ae pei e aoaoina ai tatou i upu ia. A. O le mea manaia pasta lea ua lea ou te tai pei o le ta talanoa i le Agaga Paia. A, manatua o le Agaga Paia o le ki lea o le Ekalesia Keriso. Aleluia. A, o lea e feoai le au aposetolo ma faatumuina e le Agaga Paia. Ae vaai foi la le tusi, o lea ua mention ai le a, fai mai a, ua filifili faatasi ma le Agaga Paia. A. Ia. O le, fai mai, auā ua lelei i le Agaga Paia ma i matou nei, ia le faaee atu se tasi avega ia te outou, na o nei mea e tatau. Ai, lea la ua mention mai le Agaga Paia i. Ia, ma le faaiuga la lea o le tusi, lea fai mai ia outou taumamao i mea e fasia mo tupua. Ia ma le toto ma mea titina ma le faitaaga. Ia, o mea uma na. Fai mai, ia, afai tou te taumamao, ma nei mea, e lelei ai outou, ia outou manuia. Ia, Pastor, Hallelujah. isi mea e toe wale kele a ka taimi. Hallelujah. Amen. Kusa o le. O le kusi lea. O upu ia o le kusi ka fai kaua. O lea ua ave ai le kusi ma le mautinoa e o le sese o le mea lea na aumai i le faamasinoga. Amen. O le sese o le mea lea na aumai i le faamasinoga ua tusa ua toe foi le aualii ia toe atu toe ave ai le isi faamamafa i luga o tagata nuu ese ma tau i ai isi mea le tatau ona i ai. O le ala lou finagalo, o le Tulafono e mamafa, se mea faamamafa pe a. E faamamafa, e mamafa foi le pei matua faataua pe se Tulafono. Tulafono. Ae le faapea e leaga le Tulafono. E le, e la fai mai Iesu, ou te le i sau e faaleaoga le Tulafono. A na ou sau e faaauau le Tulafono. Faataunuu. Faataunuu le Tulafono. Ae pei o le mea lea pei ua fai ma faailoga tagata foi lea ia i tagata nuu ese ma tagata o Isaraelu. Aemaise lava le mea lea o le peritome. Ia. Pei o le uiga lena lea ua ua ave i ai le tusi e faamalamalama lelei i ai ia le sao o le vaega lea e fefinauai ai, a lea la ua faamalamalama lelei mai e Paulo, ia toe faamaonia mai e Iakopo. Aua ne i tou toe avea avega i luga o tagata nuu ese, o la e fia liliu mai tagata nuu ese i le Atua. Amen. Aua la tou te toe faamamafa pe toe ave i ai avega o mea ia o Tulafono ia latou. Le fai mai sa le mafai o tatou tama ma tatou ona tauave. Amen. Wow. E a o le uiga lena nei afiafi, pei o le fesoasoani foi lea o le Tusi Paia ia i tatou, tatou te le toe tauavea le Tulafono o se avega mamafa. Amen. A o lo tatou talitonu i le maliu o Iesu Keriso ma tatou faatuatua i lona toe soifua manumalo mai ma toe tumau, ia la e fautua o ia i le itu taumatau o lo tatou Tama i le Nofoalii. Amen. Ia mo'i tatou i le lalolagi lenei, ia a o lona Agaga Paia pei ona i ai le Tusi a Galuega, ia la ua afio o ia i le lagi, a lea ua i ai le Agaga Paia, o ia lea na te fesoasoani mai ia i tatou, e faamalamalama mai le afioga a le Atua ia i tatou i le taimi lenei. Glory. Hallelujah. O lou taliaina la o Iesu e avea ma Alii ma Faaola, ia e maua ai lou avanoa e papatiso ai oe i le Agaga Paia ma faatumu ai oe i le Agaga Paia, aemaise ia ua maua ai lou avanoa e te saofaga ai i le ola e faavavau. Ia e le gata i lea, e fai ai oe ma molimau i se tasi o lo o le iloa i le Malo o le pogisa. Aua pei la o isi mea ia e tau mai i i o le fasia o mankikina foi pei o mea ia pei o le Pei o mea ia ne ka kola i Samoa, ka vai o kolopa avatu le tuu le ua ia tuu le ua e kikina. Ia ma le mea o le faaaoga o le toto la o mea ia o mea kikina. Ia ma le isi mea taua na e fai mai aua ne i ia tou o ese ma le faitaaga. Pei o le tasi lea vaega o lo o mamafa tele i ai ia ia apoapoaiga a Iesu. O le mea o le faitaaga. E tasi. O le faitaaga lea po o le mulilua, le e a foi e aoao mai Iesu, e mafai lava ona e faatino e lau vaai. E matautia tele. A leaga la le mea fai mai ai, a e faitaaga tusa la ua e ifo i tupua. O le tupua tusa la ua e auauna ma ifo i tupua pe a faia le amio. I lau amio lea, alu atu i lea, moe lea, moe lea, moe lea. A manaia la le faaiuga la fai mai, a tou tu taumamao ma nei mea, e lelei ai outou. Fai mai e lelei ai. Sau ai loa ma le faamanuiaga a le toeaina i tua. Sau ai ma le faamanuiaga i tua. O upu mulimuli na le tusi. Fai mai a tou o ese mai ia mea ma tou taumamao mai ia mea, e lelei ai outou. Glory, hallelujah. Ia, toe sau fai mai, ia manuia outou. Lona uiga e lelei ai tatou i le silafaga a le Atua. Toe faamanuia mai ai le Atua ia i tatou, Ia tatou o ese ma mea ia. Hallelujah. E koe ngā lau susuga mo se. Ko sa ua uma saini e ko le jury ia le ia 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 le le verdict. E saini i le faamanuia. O le ia le a ko le finauga. Le finauga. Ah, le kusi le le ua saini i ko inga. Ah. Ai mai loa li e e o ma. E o ma ko inga ia ave le kusi le ave lau i o i Antioch. Ah. A le manaia la le saini. Mai e taulelei ai outou koe ia manuia outou. Glory, hallelujah. Hallelujah. O a koa pe kau kau ia ka ka ni le ka me mai. Ia, o fai po la e 30 ngai lalo. Ah. Fa mai. Ua tuuina atu i latou e o, ona oo atu lea o i latou i Anitioka. Ua faapotopoto mai foi e i latou le motu o tagata. Ua tuu atu ai le tusi, ua latou faitauina, ona olioli lea o i latou, ona o le faamafanafanaga. Ua vaai la i ai. Lea faatoa maua le mea tau o le mafanafana a le Ekalesia. Ua le toe i ai se finau. Lea ua uma le peritome ia. Ua uma ua le toe... Ua manino le... Ua manino. Tusa la e le lavea ai tatou, o le sao lea. Tagata o nuu ese. O lau talia o Iesu, o ua pelikomeina oe, ua talia Iesu. Amen. O lau talia ina Iesu. O tatou o le loko. O le loko. Ia. Tele i o ngai mau ia o siia mai o kusikusiga a Paulo. O lau talia ina Iesu, ia o le faamamaina na oe. Ia, o la e malamalama ai le au kerisiano ma le au faatuatua. Pe afai o oe o se tagata e tauaga e faitau le Afioga Paia a le Atua le tele o kusikusiga a le Aposetolo Paulo i le mea lea. O le peritome o le loto, ae le o le pau. O lona uiga, ia o tatou, o tatou na. A ua ala ona tupu faapea, ona o ua tatou faia fua. Ia ai ona o le le malamalama. Foi a lea ua pei ua manino lelei mai i i, o tatou o le loto e le o le pau. Ia a ua fai loa e Samoa, ua faatino le mea lea o le peritome i le pau. O le taimi ia e le faia e le toeaina ma lana fanau le mea lea, ae vaai le i tala tagata e fai ai. Pei o se luma foi lele. Pe ua ta faalogo ai foi i aso ia i Samoa o talaititi e faalogo ai e lau e isi lou matutua isi tagata i la aso, lou mea Pei o upu foi ia a Tavita lea na fai ia Koliata, ia ua avea ma luma o aiga. Ia, a o lenei ua tatou oo mai lenei senituli lea ua tatou faitau le Afioga Paia a le Atua. E le faapea o le a mafai atu e aua le tuua pe a e fia pule lava oe ia pe te tago e faatino. Ia le mea lea o le peritome i le pau, ia a pei o lea e atagia lelei mai i o tatou ia o le loto. Ia a o Iutaia, ia o le pau latou, ia a o tatou o le loto. Ia pei ua ala ona maoe i le tulaga lea, ina ia tau maua ai foi se malamalamaaga mo tatou. Ia, aua lava le agai i luma o le galuega a le Atua. Ia, lea la ua outou faalogo i ai, lea ua taunuu le tusi, lea ua lau atu, ae vaai la i le fiafia o le Ekalesia, i o i Anitioka, oi i o i Savaii, oi, ia, Anitioka, a, e sao ea na a, Pastor? Lea ua maua atu ia le, ia le tala mai toeaiina, a, po o Apia, a, po o Malua, po o Piula, po o nei, a, lea ua faasao atu ai le mea lea. Ia vaai la i le fiafia o le Ekalesia. Ia galulue fiafia foi tagata uma, a. Ia, tau faasolosolo mai loa lea i lalo, a. Fai mai, o Iuta foi ma Sila, aua o perofeta i laua, ua la faamafanafana atu, ua faamalosi atu i le au uso i upu e tele, ua la faipo ai, ona tuuina atu lea o i laua e le au uso ia o ma le manuia i le au aposetolo, a ua lelei iā Sila e nofo ai pea. O Paulo foi ma Panapa, ua nonofo i laua i Anitioka, ma isi foi e toatele, ua aoao ma folafola atu le afioga a le Alii. Ia, lea la, a, lea toeitiiti a uma, a, ia, o le, o le mea lea fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, o le aualii ia, fai mai ia, o perofeta, a, o uiga o tagata faatuatuaina tele tagata ia i le Ekalesia i Ierusalema, le ala lena lea na ala ai ona send mai e toeaiina ma le tusi, leaga e talitonuina e toeaiina ia olaga o tagata ia. A lea ua sau i lalo ifo mai ia, fai mai o perofeta. A, lea ua uma ona lau le tusi a lea ua, ua, lea ua folafola solo ia le talalelei o fesoasoani le aualii ia i tagata Anitioka. Uma loa, fai mai loa toeaiina, ia omai loa, mai loa e na toe foi i Ierusalema, ia, ia manuia oulua. A, Hallelujah. le mea lena lea, lea e i ai i i. Ae i ai la le mea tele lava lea, lea end up i ai le mataupu lea, lea ma te fia oo lava la i ai aua o lea e lava le taimi, ia ona faamaea ai loa lea o le mataupu e 15 i le afiafi lenei. Ia, ua 36 la faauma i lalo lava pastor. Ia, ua mavae isi aso, ona fai atu lea o Paulo iā Panapa, inā tā foi atu ia, tā asiasi atu o tā uso i aai uma lava sa tatala'i i ai le Afioga a le Alii, pe faapefea i latou. A ua loto Panapa ia latou o ma Ioane, o le ua igoa iā Mareko. A ua manatu Paulo, e le tatau ona latou o ma le ua alu ese iā te i laua i Pafulia, ma ua le o ma i laua i le galuega, ona tigā tele lea o loto, ua tea eseese ai i laua, ona la o lea ma Panapa ma Mareko ua folau atu i Kuperu. A ua filifilia e Paulo iā Sila ma alu atu, ua tuuina atu o ia e le au uso i le alofa tunoa o le Atua, ua ui ane o ia i Sulia, Kilikia, ua faamalosi i Ekalesia. Amene. Haleluia. Lea la ua uma ia le ia le finauga lea i le i le a foi lea i le peritome, o lea ua settle down uma ia mea uma. A, a lea la ua oso mai loa i le fuaiupu lea, fai mai, ua manatu loa Paulo, fai atu ia Panapa, e la te toe o loa la e asiasi ia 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 nai o latou uso ia, uso ia na o ia talai ai le talalelei, o le uiga lena o le mea lea. A, toe toe asiasi ia ia le mea lea na la talai muamua. A, o i la, lea la le malie ia o le mea lea ua tupu i i le faaiuga o le mataupu lea. A, manaia le manatu o Paulo. A, o lea ua, o le tagata o la e manatu i le galuega a le Atua. A, lea ua settle down lea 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 faafitauli. A ua manatu loa e toe asi le Ekalesia. A, Ekalesia ia na i ai ma le au faatuatua po o ua mai, po o manuia, po o faapefea, ia po o tutupu ai foi ni mea faapea pei o mea. Haleluia. A lea la ua fai atu loa Paulo ia Panapa. Lea la na i ai loa la le feeseeseaiga lea na tupu i i. Mafua mai se a? Mafua mai ua manao Panapa e o mai ma Ioane Mareko. A, a o lea e fai mai le tala, galu ese i o, i le oga muamua, i fea? I le aai lea tau o Pafulia. A, o i lea na alu ese ai, lea na alu ese ai, fai mai le tala i le, i le tala fai mai na alu i Ierusalema. A, na toe foi i Ierusalema. A lea ua emo aega le mataupu lea, e foliga mai, o lea i totonu o Antioka. A, matua. A lea la ua atagia mai i i, o lea ua manao ia Panapa e, e o mai Ioane Mareko. Ae tuu atu ia Paulo, e le manao ai Paulo. A, aisea? Leaga e galu ese ia laua. A, a lea ua, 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 ua complete le malaga muamua, o lea la a sauni e alu le malaga lona lua, a lea la ua momono atu loa la ma, a, a o le mea lea e le manao ai ia, pe ua musu ai ia, ia, ia Paulo. Leaga lea na alu ese ia laua. A, a, e le i complete le, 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 le malaga muamua i le tagata lea, a lea ua, ua manao ia Panapa e toe momono atu. O uiga po o le mafaufau o Paulo a pasa. O uiga e alu alu foi e lua pe tolu nuu toe sue atu foi po toe pei o i tonu lava la lea na tupu ai loa le le feeseeseaiga lea na ala ai loa na sipiliki loa ia ia Paulo ma ma Panapa. A ia lea e faamatala lelei mai lava le mea na ala ai na musu Paulo e a e o mai Ioane Mareko ona o le mea lena. A e le i o ma latou e foi lele i le malaga muamua, a lea ua sauni le malaga lona lua, a lea la ua toe taumomono atu tatou tama. Ia e avatu mai, e leai e le manao ai le taitai. Tailo i ai, po o le mafaufau o le aposetolo ia, ia tasi lua nuu soo atu foi faapea toe fia alu i o, toe fia alu i o i fafine ma tamai. Ia o i la le sipiliki ai loa. Ia o loa ia Panapa ma Ioane Mareko i Kupero. Ia ae filifili loa e le aposetolo Sila, ia i le malaga lona lua. Lea la e gata mai le fuaiupu lea. Aleluia. Ia, pasi tuu atu ia oe, fetau lelei lava ma le ta taimi lea na omea mai. A o le manaia aua e pei ona i ai le amataga maiga o le o le mataupu o lea na finau i Pelikona. Ia ae oo mai i lalo i i, ia a lea ua tupu ai le feeseeseaiga a le a Paulo ma Panapa. A, ia o laua lea na omai faatasi ai i le talaiga o laua pei lea sa fai ma ma master foi lea o le talaiga o le talalelei ia Iesu i nuu ese. Nuu ese. A lea ua oo mai i i lea pei ua foliga ua sipiliki ai. Ia ma taulia foi i luga atu i le fuaiupu lena e 34 fai mai, a ua lelei iā Sila e nofo ai pea i i. Lona uiga la, o le mafuaaga lea na vavao ai e le Agaga Paia Sila, nofo i i leaga lea o le a tupu le feeseeseaiga lea, e te lua ma Paulo. A o na o Iuta la e pei e foliga mai lea na foi i a. Ia, na o Iuta lea na toe Ierusalema foi i i toeaiina. Ierusalema. Ae le i alu ia se tama o Sila. Ona o lea la e i ai le faafitauli lea na fai loa pe na fai ai le Atua, nofo. Na la i ai feeseeseaiga na la tupu i ina. Nofo i le kava le. Ona o le alii na Ioane Mareko e le lava alo afa me koe feafo'i. Mea na e leaga i le alu ae mafaufau i le toalua ma le fanau. A o le manaia foi lea o le aoaoga lea ia i le aoaoga a le tagata lea o Ioane Mareko. Aua e te faavaivai i le galuega a le Atua. O le faamalosi foi e polokalame i lenei afiafi. Ia e faamalosi. O le a le faalavelave o le Alii o le lalolagi? O a foi faafitauli e le galuega a le Atua o e galue ai, ia aemaise o totonu o lou aiga. Aua e te faavaivai. Ia e faamalosi ma e finagalo. Amen. Leaga e, o le tagata faamalosi e tauia, a o le tagata faavaivai e le tauia. O le alofa ia o le Atua i le tagata faamalosi, e pei o le Afioga a le Atua i lenei afiafi, fai mai, o Paulo, tiga na tau ai i maa ae alu ai. E tau ai ai maa ma toe tu ifo i luga la e ola, ma alu lava e talai le finagalo o le Atua. E le i faapea la na tupu loa le feeseeseaiga lea nonofo ai loa foi Panapa, e leai na o foi lava laua ia. A o le, o se feau taua mo lenei afiafi, ia, Pastor, ia, o se faamalosi foi lenei afiafi, ia. Amen. Aua e te faavaivai, ia e faamalosi i le galuega a le Atua. O le tagata tigaina, e iu manuia. Amen. O le tagata pologa, e iu manuia. Ma e silafia lelei e le Atua le tagata o lo o pologa ma tigaina i lona finagalo i lalo nei, e tauia i le lagi i luga, koe tauia i lalo nei, e maua le manuia i lalo nei, koe maua le manuia e silisili atu i le ola e faavavau. Ia, ma le faaaloalo lava alii Pastor kuiga atu. Amen. Ia le Atua. Ia, moni ma faamaoni ia foi ia faamalosi i lenei afiafi. Ia, fia faaiu atu ai i upu mulimuli ia ma ia ia upu lea i fai mai ona tuuina atu ai lea e le au uso i laua i le i le alofa tunoa o le Atua. O lona uiga o fea lava na agai ai ia Paulo ma Sila i le malaga lona lua lea, o fea foi na agai ai ia Panapa ma Ioane, o la o tagata o la sa tuuina atu i le a fai le finagalo o le Atua. Sa i ai le alofa tunoa o le Atua ia latou uma, i le a, i le talaiga lea o le talalelei, ia, mo nuu ese, lea ua oo mai ai ia te oe na e silasila ma e maimoa mai nei. Amen. Ia, ma maua foi. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Talitonu o le a faagamata mai ai i i le talaiga o le Malo o le Atua i lenei afiafi. Ae le tuua le avanoa nei e alo. Afai e te fia talia Iesu, ae talia le upu a le Atua i lenei afiafi, Ia sii ane lea o lou lima i le faatuatua, sii ane lou loto i le Atua i lenei afiafi. O le a saunia le susuga ia Pastor Tutu ia le tatalo o le faaolataga i lenei afiafi. Pe afai o e maimoa mai, o e naunau e te fia talia Iesu, pe te talia le upu a le Atua ma Lana Afioga, talitonu i ai. Sii ae i ai ou lima o fea lava na e te alaga i le afiafi nei. O le a saunia le susuga ia Pastor Tutu ia le tatalo o le faaolataga mo oe ma le tatou a maea, ia ona ou saunia lea o se tatalo mo le faamalologa, ia ona tatou malolo ai lea i lenei afiafi. Aleluia. Pastor. Amene. Faafetai mo le avanoa. Aleluia. Afai o lea e te faafogafoga mai i lenei afiafi, o le manino ia o le o le Afioga a le Atua i lenei afiafi ona o le finauga a le Peretome. Amene. Ia lea sa tali manino lava le faifeau po o Petelu, o le peretome o le loto, o le faamamaina o le loto e ala lea i le talitonu i le maliu o Iesu Keriso. Amene. Ma talitonu o tatou loto na maliu Iesu ma toe soifua manumalo mai o Ia e faaolaina ai i tatou. Pei ona i ai le polokalame i lenei afiafi, o tatou o tagata nuu ese, e taua lo tatou talia o Iesu Keriso na maliu ma toe soifua manumalo mai o Ia e faaolaina ai i tatou. Ia afai e te fia au faatasi ma i maua ma i tatou uma i le tatalo o le faaolataga i lenei afiafi, ia ona sii lea i luga ma o lou aao, ia e le gata i lea faataitai mai upu o lenei tatalo, ia o le tatalo lea, o le ata lea o lau tautinoga iā Iesu ua e taliaina o ia e avea ma Alii ma Faaola i lou soifua. Ia, faafetai tele lo matou Matai o i le lagi. Aleluia. I lau upu ua matou faalogologo i ai i lenei afiafi. O i matou o tagata nuu ese. Aleluia. A ua faamalamalamaina i matou e lau Afioga, o le faamamaina o i matou, o lo matou talia oe lea o Iesu Keriso, e avea ma Alii ma Faaola i o matou olaga. Viia lava oe i lenei afiafi. Ou te tautino atu Iesu i lenei afiafi. Viia oe Tama. Ua ou taliaina nei oe. Yes. E avea ma Alii ma Faaola i lou nei olaga. Ou te tautino atu i lenei afiafi. Viia oe. Ua ou taliaina nei oe Iesu. E avea ma Alii ma Faaola i lou olaga. Auā na e maliu, ma e toe soifua manumalo mai, ua ou talitonu i ai, o oe lava Iesu, na e maliu ma toe soifua manumalo mai, ona o lou alofa ia te au. Alofa faamagalo mai i au sesē ma ou agasala. Ua ou taliaina nei oe Iesu, e avea ma Alii ma Faaola i lou nei olaga. Agalelei mai oe Tama ia te au. Aleluia. Tautai oe i le folauga ua osia i lenei po. Ia faaauau pea. Ia fai foi au ma au mea faigaluega. Ou te talai atu oe Iesu i se tasi e le i taliaina oe Iesu e avea ma Alii ma Faaola. Faafetai tele Iesu i le faaolataga ua e saunia mo au. Ona o lou lava suafa pele Iesu, ua ou valaau ma ole atu ai nei, ua mamā ma magalo ai aʻu agasala. Ona o le suafa o Iesu. Amene. Amene. Tatou tatalo mo le faamalologa i le afiafi lenei. Ieova e le Atua o le matou Tama. Aleluia. Matou te faatuatua i lau Yes, afio. Lord. Matou te talitonu foi i lau upu. E lē foi fua lau Aleluia. upu i le afiafi lenei. Tama, ia alu atu ma le mana lau upu. Le upu lea o lo o i ai le faamalologa. Pai atu lau faamalologa i e o Aleluia. faataotolia i Yes, maota Lord. ma laoa, aemaise o falemai Aleluia. i totonu o lenei atunuu, Tama, Aleluia. ma so o se falemai i so o se mea. i tuluiga uma o lenei lalolagi. O ai se tasi o mai moa mai i le afiafi lenei lo matou Atua. Matou te tatalo i le faatuatua. Sii ae o matou lima i lo matou loto e talitonu, e le foi fua lau upu. Pai atu i ai lau faamalologa i le tinā lenā, le tamā lenā, le talavou, le tama ma le taine, aemaise o fanau iti, o lo o faataotolia i ma'i o le tino i le afiafi lenei Tamā. Matou te talitonu i lau upu. O ou faalavalava ua malolo ai i matou. O ou faalavalava ua malolo ai i matou Tamā. Pai atu lau faamalologa i le tinā lenā, le tamā lenā ua fai mai fomai, ua leai se togafiti. Ua siliga tali seu se tali ma se faamalologa lo matou Atua. Ae matou te talitonu Tamā i le afiafi lenei, o oe o le Alii o le faamalologa. Pai atu i ai ou aao i le tamā lenā, ua fai mai fomai ma le tagata ua leai se avanoa. A o oe o le Atua na e faia mea uma. O oe o le Atua na e faia le tino atoa o le tagata. O oe o le Atua o lo o i ai le mafaufau o le tagata, o le malosi ma le agaga o mea uma o la Ieova ia lo matou Atua. Tamā pai atu i ai lau faamalologa i le afiafi lenei lo matou Atua. Oh, hallelujah. Praise your mighty and your holy name, oh Father God. Tamā ua ou tatalo faamanuia i lau Ekalesia Kerisiano i le afiafi nei, le au faatuatua uma ma le au Kerisiano, le tino Keriso o lo matou Atua, ua matatalo i le afiafi lenei, ia oooo atu i ai au faamanuiaga. Ia oooo atu i ai lau upu i aai o finagalo ma loto i le afiafi lenei, aemaise o totonu o maota ma laoa lo matou Atua, ia oooo atu i ai le upu o lou malo i le afiafi lenei Tamā. Matou tatalo le Alii e faamanuia i lau aufaigaluega folafola lo matou Atua, i lea tovine ma lea tovine, e le gata o totonu o lenei atunuu o lo matou nonofo ma aumau ai Tamā, a ia faapena i si o matou atunuu pele o Samoa. Ia oo atu i ai au faamanuiaga i lau aufaigaluega ma matou Atua. Ia tutū manumalo i lau upu. Ia tutū manumalo e tala'i le talalelei o lou malo. Ua matou i ai i aso ma le tau faasiusiuiga o aso e gata ai lo matou Atua. Ua oo le taimi e faaeaea ae ai o matou ulu i le lagi, auā ua latalata ona faaolaina i matou Tamā. Faamanuia i lau aufaigaluega Tamā i lenei afiafi, aemaise o ou tagata o fea lava o maua mai ai le talaiga o le malo o le Atua i lea atunuu ma lea atunuu o lo o nonofo maumau ai nai o matou tagata Tamā, ia oo atu i ai lau faamanuiaga ma lau faamalologa i nai o matou tagata i le afiafi lenei Tamā. Faamanuia le aufaigaluega ma le auuso o lo o tapena mai e sosoo ma soosooina lenei talaiga i lenei afiafi, ia e faamanuia Tamā ia i latou. Faamanuia foi Pastor Mike ma lenei auaunaga lo matou Atua, ia tele ma tele au faamanuiaga i lau auauna ma lenei auaunaga lo matou Atua. Tamā, o se upu ma se tala ua matautala i le afiafi lenei ua le tusa ma lou finagalo ma lau silafaga, faamagalo mai i maua o au auauna. A ia viia ma viia ma viia oe faavavau i lou igoa Iesu ua matatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Hallelujah. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Talitonu ia ua e maua se faamaga faaleagaga matagofie i lenei afiafi. Ia aua foi le taosoina ia o lou tagata i lenei aso, ia ma ma aso o muamua. Ia, mai ia te au nei, le atinuu Malo Fomufulu, faapea foi le susuga i le faifeau ia Pastor Tutuafi Kelemi Petone, ia aemaise foi le susuga i le alii inisinia Pastor Mike Pureta, ia matou te faatofa atu Samoa i lenei afiafi. Tofa, soifua Samoa. Praise.